Aslan kardeşim ya. Ne yapıyorsun? Vallahi ne yapayım abi, yoruldum ya. Vay yavrum vay, yoruldum bayağı da nereden geliyorsun? Eyvallah abi. Gel. Önce şurada bir kafanı dinle. Ne yapayım, sen ne yapıyorsun? İyisin, sağlığı zaten aldın valizi. Abi çok şükür. Nasıl geçti yolculuğun? Gözlere İyi bak, geçti şu abi. gözleri bir göster. Nazar değecek abi. Nazar değmez. Efendim günaydın. Endonezya, hemen şu gözlüğü buraya takmamı sevmiyorlar. Hemen halledeceğiz, sabırlı ol. Sigara içmek istiyorum diye, sigara sağlığa zararlı. Hemen orayı gideceğiz. Kardeşimizle buluştuk. Kemal kardeşim geldi. Onunla beraber uzun bir yolculuk yapacağız. Sabah saat 5'ten beri havalimanındayım. İnanılmaz bir trafik var. Ama bu trafik bizi yıldırır mı? Yıldırmaz abi. Biz ne yollardan geldik desene. Kaç gündür yollardasın? 4 gün oldu herhalde abi. 4 gün değil mi? Yaklaşık Maalesef uçak bileti bulamadık. Ve bulduk da çok pahalıydı. 210 TL'ye falan, 210 bin TL'ye falan vardı. Maalesef geç kaldık uçak biletini almaya. Kemal kardeşimin Abi, yapacak bir şey yok. isteği doğrultusunda. Ama aktarmalı uçuş yaptı. Evet abi. O daha uygun, makul oldu. Türkiye'den Dubai'ye, Dubai'den buraya. Buradan Onlar da hakkında konuşacağız, sohbet edeceğiz. Efendim, kardeşim yorgun. Birazcık ara verelim. Siz zaten hemen devamında izleyeceksiniz. Hemen bir araca gidelim. Kardeşimin elinde sigara içeceğim deyip duruyor, baskı yapıyor bana. Hemen onu halledelim. Selamünaleyküm efendim. Herkese merhaba. Havalimanından geldik. Sıcağı sıcağına kahvaltımızı yaptık. Güzelce sohbetimizi yapmaya hazırız dedik. Hemen sohbete geçeceğim tabii ama öncelikle sizlerden ricamız var. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenip yorum yaparak bize destek olun lütfen. Bunu hatırlatmakta fayda var. Çoğu izleyicilerimiz abone olmadan izliyor videolarımızı ya da beğenmeden, yorum yapmadan. Desteklerinizi bu şekilde verebilirsiniz. Cansınız. Hadi bismillah diyelim, röportaja başlayalım. Selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam abi. Nasılsın? İyi misin Hamdolsun Kemal? abi, çok şükür. Sen nasılsın? İyi çok şükür. Hoş geldin öncelikle. Hoş bulduk abi. Allah iyilik versin. Allah razı olsun. Kardeşim senden bir ricam var. Buyur Giriş, abi. gelişme ve sonuç. Yani öncelikle bir kendini tanıt. Değerli izleyicilerimiz seni bir tanısın. Tamam abi. Bu bölüm özellikle seni tanımalarını istiyorum. Çünkü seninle uzun bir yolculuğa çıkacağız. Hemen hemen 3-5 bölüm seninle beraber olacağız. O Tamam. bölümleri de spontane olacak. Tabii neler yaşanacak, ne olacak, ne bitecek. Bazılarını tahmin edebiliyorum ama ne olacağını ben de kestiremiyorum açıkçası. Onun için hazırlıklı olmakta fayda var. Biz önce seni tanıtalım. Sonrasında da gelişmelere bakarız, nasıl olacak, ne video çıkacak, hayırlısı diye. Bakacağız abi. Aynen öyle. Öncelikle Kemal kimdir? Kemal kim sorusuna geçmeden önce abi, ben 3-4 seneye yakın herkesin bu yoldan geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin ekonomisi olsun, şeyi olsun, gerçekten şu anki boşanmalar olsun, ben herkesin bu yoldan geçeceğini düşünüyorum. O yüzden Bekir abinin videosunu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama mutlaka takip edin, abone olun. Çünkü yarın bir gün siz olmasanız bile sizin akrabanız olsun, arkadaşınız olsun mutlaka bu yoldan geçecek. Şimdi soruna gelirsek abi. Ben Kemal abi, 26 yaşındayım. Mersin'de doğdum, büyüdüm. Yaklaşık 5-6 senedir Nevşehir'de yaşıyorum. Belediyede çalışıyorum abi. Nevşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Kadrolusun. Kadroluyum abi. Daha önce hiç evlilik yaptın mı? Yok, daha önce evlilik yapmadım abi. Herhangi bir evlilik, nişan vesaire Yok olmadı. abi. Olmadı. Peki hani aslen nereliydin? Aslen Muşluyum abi. Aslen Muşlusun. Evet. Nerede yaşıyorsun? Nevşehir'de. Nevşehir'de yaşıyorsun. Ailenle berabersin. Ailemle beraber. Evlendikten sonra ayrı eve geçeceksin. Tabii. Öncelikle tabii kendini tanıttın ama şöyle söylemekte fayda var. Neden Endonezya? Öncelikle soruyu soralım. Çünkü oğlum mavi gözlerin, uzun boylu adamsın. İşte sana söyleyecekler. Delikanlı çocuk. Ne yapıyorsun burada, yıpranıyorsun? Endonezya'ya niye gittin? Diyenler olmuştur. Oldu Diyecekler de. Endonezya'da, Türkiye'de kız mı kalmadı diyecekler. Bu soruyu genelde soruyorlar. Ben size önceden sorayım. Hazırlıklı olun. Bu cevabı vermek ister misin? Neden Endonezya? Öncelik nasibimiz buradaymış abi. Allah böyle emretti, böyle oldu. Ki şu an görüyor abi. Türkiye'de olan evlilikleri görüyoruz. 2 gün sonra boşanmaları görüyoruz. Hani şu anki devirde Türkiye'den bahsediyorum. Kendi açımdan gördüklerimi söylüyorum. Abi çay yap dersin. Kalk kendi çayını kendin yap derler. O yüzden ben Endonezya şey yaptım. Hani en azından yurt dışından Müslüman ülke ne yaptığını bilen bir insanlar, hani sadık insanlar olduğunu biliyorum zaten abi. O şekilde yola çıktık. Yenge hanımı nasıl tanıdın? Yenge hanım kendisi bana mesaj attı Instagram'dan. Hani diyorum ya abi, nasip nereden nereye? Hani ben evlilik asla düşünmezken şimdi buraya geldim, buradan evleniyorum. Zor bir süreç, evet. Yorgunluk da var. Nasibimiz Onları buradaymış abi. anlatacağız.
Peki hani eş adayınla öncelikle o yazdı dedin. Evet abi. Nasıl bir başlangıç oldu? Yani önce birbirinizi tanıdınız mı? Hemen evlilik kararına nasıl geçtiniz? O konu hakkında bilgi verir misin? Abi yaklaşık 7-8 aydır konuşuyoruz. Birbirimizi yeterince tanıdık. Hatta ilk başta mesaj attığı zaman ben pek önemsemiyordum. Çünkü evlilik düşünmediğim için gerçekten önemsemiyordum. Ama sonradan hani zaman geçtikçe, ahlakını gördükçe, hani buranın örf ve adetini birazcık araştırdıkça insanın kanı ısınıyor ister istemez. Buna en büyük destek benim babamla annem oldu abi. Buradan Babam, selam olsun Hakim aleyküm abiye. selam. Ben de selam yolluyorum abi. Duygulandın babam deyince. Baba deyince duygulandım abi. Baban için bir şey söylemiştin gelirken arabada. Ben bu adam için her şeyi yaparım dedin. Yaparım abi. Her zaman arkamda Çünkü- durdu. Ne zaman ne söylesem, ne yaparsam yapayım hep yanımdaydı doğrusuyla yanlışıyla dedin. Allah razı olsun abi. Ben anamdan da babamdan da çok iyilik gördüm. Kötü yollara düştüm. Yine de bana çok destek oldular. Allah hepsinden razı olsun. Hani şu an ellerini açıp açmayıp da dua eden herkese Allah razı olsun. Eyvallah. Peki eş adayınla belirli bir süre konuştuktan sonra evlilik kararı almayı nasıl netleştirdin? Abi nasıl oldu? Biz normal bir şekilde konuşuyorduk. Tabii hanım pek fazla Türkçe bilmediği için kekeme kekeme konuşuyordum. Balkonda babam gördü. Dedi bu kim dedi. Dedim sevdiğim kız dedim. Konuştuk öyle. Babam ondan sonra Bekir abi araştırmaya başladı. Bekir abinin videolarını izleyerek Endonezya kültürünü falan şey yaptı. Ondan sonra bana dedi ki ne git getir dedi. Tabii benim de gönlüm var, benim de rızam var ama insan ister istemez çekiniyor. Çünkü Endonezya nerede, ben nerede? Babam vesile oldu. Öyle böyle geldik şimdi Bekir abinin yanına, kendimizi Bekir abiye teslim etmişiz. Eyvallah. Senden önce baban beni takip ediyordu, doğru mu? Evet abi. Babam sürekli 7/24 Endonezya videolarını izler. Hakim abi buradan selam olsun. Çok değerli bir abim. Devamlı Sağ olasın, konuşuyoruz Allah razı kendisiyle. Çok güzel yürekli bir adam. Özellikle de herhangi bir şey olduğu zaman bana Evet. abi. alo der. Bekir'im böyle bir durum var, ne düşünüyorsun? Devamlı sohbet ederiz, tartışırız. İşte üstüne program yaparız, plan yaparız. Bazı şeyler, badireler atlattık. Sıkıntılar yaşadık. Evet. abi. Bazılarını anlatacağız, bazılarını anlatmayacağız. Konuştuğumuz gibi. Bu anlatacaklarımızın içerisinde de Allah rahmet eylesin. Yenge hanımın babası kısa zaman önce vefat etti. Evet. Binlerce insana yardım ettim bu konuda. İlk defa karşıma çıktı. Düğün arifesi demeyelim de düğüne 1 hafta 2 hafta kalası diyelim, öyle söyleyelim. Yenge hanımın babasının hiçbir şey yokken hakkın rahmetine kavuştu. Hiç aklımıza gelmiyordu. Bir anda oldu. Evet abi. Sonrasında ben inanmadım. Abi ne yapacağız dedin, beni aradın. Bu konu üzerinde konuşmak ister misin? Ben konuşursam şimdi değerli izleyicilerimiz hani şey der ya, Bekir abartıyor mu acaba falan der. Sen söylemek ister misin? Abi sen inanmadın, ben hiç inanmadım. Ben hani kıza değil. Ben en başta hiç inanmadım. Dedim ki ben nerede, Endonezya nerede? Hatta çevremden çok şey yapanlar oldu, dalga geçenler oldu. Türkiye'de kız mı bitti, Endonezya'ya gittin. Gidemezsin, kalırsın burada falan fistan. Dolandırılırsın. Dolandırılırsın gibi sohbetler oldu. Tabii ben hiçbirine aldırış etmedim abi. Kalbimin sesini dinledim. Şu an buradayım abi. Evet, babası vefat etti. Allah rahmet eylesin. Bu vefat olayını duyduktan sonra direkt beni aradın. Evet abi. Ben hemen aklıma kötü şeyler geldi, açık konuşayım. Çünkü parayı gönderdik. Hem de Evet. yüklü miktarda gönderdik. Onu da üzerine konuşacağız. Sonrasında her şeyimiz hazır. Biletler alınmış, program yapılmış. Sonrasında ben dedim ki cenazeyi gördün mü dedim. Sen dedin ki baba abi ben bir fotoğraf gördüm ama sen daha iyi olur konuşman dedin. Evet abi. Sonra hemen babana söyle müsaitse beni arasın, toplantı yapacağız dedik. Hakim abiyle konuştuk. Yenge hanımla iletişime geçmeye çalıştık. Tabii o arada gerçek olduğunu anladık. Çünkü Evet abi. maalesef yaşadığımız bazı badirelerden dolayı açıkçası korkuyoruz. Yani çok fazla şebeke, dolandırıcı olayları var. Bu aralar özellikle çoğaldı. Onun için halkımızdan özellikle rica ediyorum. Araştırın, tedbirinizi alın lütfen. Çok fazla şebeke var. Yani inanılmaz seviyede arttı. Evlilikler arttıkça, talep arttıkça bu arz talep mevzusundan dolayı da şebekelerde bunlardan faydalanıyor. Çok dikkat edin. Buradan hatırlatmakta fayda var. Evet, buranın şebekesi var ama şu şekilde bir şey söyleyeyim abi. Türkiye'de şebeke daha çok abi. Evlendikten sonra bir gün sonra ayrılan insanları gördük. Ve evlenip boşandıktan sonra bunun tazminatıydı, şeyiydi falan. Nafakası. Biz bunlar nafakası falan biz çok gördük abi. Hani Türkiye'de bence daha büyük dolandırıcılık var.
Düşüncene saygı duyuyorum güzel kardeşim. Tabii ben burada yaşadığımdan dolayı burayı söylüyorum. Daha sonrasında Allah rahmet eylesin yenge hanımın babasının öldüğünü öğrendikten sonra ilk aldığımız karar neydi? İlk aldığımız karar düğün olacak mı olmayacak mı abi? Evet. Düğün olacak mı olmayacak mı diye ben hanıma da Birkaç sordum. gün kafayı yedik açıkçası. Hani Evet. bütün döküldük, saçıldık, randevular oluşturuldu. Ya nasipte ne varsa odur da abi. Şu şekilde zaten ben söylediğim zaman da kendisi bana şu cevabı verdi. Benim babam benim mutluluğumu isterdi. Hani biz düğüne ertelesek bile benim babam dirilmeyecek dedi. Hani şu an en güzel bir şekilde düğünümüzü yapalım ki hani babamın gözü açık gitmesin dedi. Mezarında rahat uyusun. Mezarında rahat uyusun dedi. Hani şu an hiçbir problem yok abi. Düğünümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah havalimanına geleceğini söyledin. İnşallah abi. Nereye gidiyoruz? Medan. Sumatra'dası Sumatra. Medan şehrine doğru yola çıkacağız. Yarın sabah ezanında Evet. uçağımız kalkıyor. O bölümü tabii sonra izleyecekler değerli izleyicilerimiz. Kavuşma videosu geliyor. İnanılmaz. İlk buluşma. Evet abi. Heyecan da var tabii. Var abi. Onları ilerleyen dakikalarda daha çok rahat bir şekilde konuşacağız. Tabii çevrende de çok soran oldu dedin. Hani nereye gidiyorsun? Endonezya neresi? Oğlum sen burada dur. Evin barkın yok mu? İşte burada işin gücün var. Sana kız bulalım dediler. Sen kabul etmediğini söyledin. Ben evlilik düşünmüyorum hatta Bekir abi dedin Evet. önceleri. Şimdi ne yaptı bu kız sana da böyle bir anda evlilik kararı aldın ya da benimle iletişime geçtin ya abi tamam sana ihtiyacım var ben evleneceğim dedin. Evet. Şöyle abi, bu devirde gerçekten oturmayı kalkmayı bilen insanı bulmak çok zor abi. Ve ben konuştukça anladım ki bu kız oturmasını kalkmasını biliyor, namazından niyazında. Hani bana zarar gelmeyeceğini, ondan yana bana zarar gelmeyeceğini anladım. O yüzden dediğim gibi abi, babamın çok büyük desteğiyle bu karara vardım. Şu an hiç pişman değilim abi. Gelen Allah'tandır. Cansın kardeşim. Peki yenge hanımın huyu suyu hoşuna gittiğini söyledin. En çok seni etkileyen neydi? Çok iyi abi. Ha şu şekilde İyimser mi demek istiyorsun? İyi derken. iyimser. Hani Nasıl? atı olarak görüyor abi. Seni Eşini atı olarak görüyor. atası hani- olarak görüyor diyorsun. Evet. Bir şey yapma dediğim zaman bana ikinciyi söylettirmiyor abi. Bu çok güzel bir şey. Bu sevginin işaretidir bence. Sen baskın bir karaktersin. Maço bir erkeksin. Öyle söylüyorsun. Bir yengemi bir lafınla ikna ediyorsun ya da ben bunu istiyorum dediğin zaman tamam hayatım mı diyor sana. Baskın değil de abi. Seven insan kıskanır ya. Hmm. Kıskanır. Şimdi ben giyinişine karışmasam veya normal bir şekilde giyinmiyorsam, giyinişine karışmıyorsam bence bu benim aybımdır. Bu onun ayıbı değildir. Böyle abi. Yani Böyle erkek dediğin eşini kıskanacak. Ya şimdi severse, insan severse abi bence sadece dünyalık değil ahiretlik de sevmesi lazım. Hani şu an görüyoruz çok açık giyinen insanlar var. Allah hidayet versin tabii başları bize versin. Hani başkası baktığı zaman cinayet sebebi abi. O yüzden hani bazen uyarmakta bazen konuşmakta gerek oluyor. Anladım. Peki hoşuna gitmeyen bir yönü oldu mu şimdiye kadar? Şu ana kadar yok abi. Mükemmel bir şey sana göre. Dört dörtlük insan yok ama dört üçlük diyebilirim abi. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şimdi düğüne geleceğiz. Düğün programını hakkında biraz konuşalım. Ne kadarlık bir maliyet, ne kadarlık düğün masrafı yaptın? TL bazına vurduğumuz zaman biz hesapladığımızda düğün masrafı ne kadar göndermiştik biz? 250 milyar abi. 250 bin TL gönderdik. 250 Ayrıyeten de mehiri falan ücretini Mehir falan gönderdik. hepsi içinde abi. Hepsini 250 bin TL sadece düğün. Evet. Uçak biletleri ve benzeri yeme içme işte efendime söyleyeyim diğer masraflarla 600'ü buldu mu masraflarımız? Yaklaşık 700-800'ü buldu abi. 700-800'ü buldu. Bu ayrıyeten yengeme ayrıyeten harçlık da gönderdin sen öncesinde. abi. Onları da sayıyorsun tabii ki aydan aya gönderdiğin maliyetler de var. Türkiye'de bu 800 bin liraya düğün yapılabilir mi? Hani abinle ablan evlendiğini söyledin. Ne kadar bir maliyet çıkarmıştı abin? Ne zaman önce evlendi? Abim yaklaşık 6-7 sene önce çıkarttı. Ama onlar pek fazla bir şey istemedi. Ama çevremizden gördüğümüz kadarıyla, hani akrabalarımızdan gördüğümüz kadarıyla abi sadece 800 milyara altın istiyorlar. Var mı o kadar ya? Var ya. 800 bin lira altın istiyorlar. Evet. Ev dizme Ev hariç. düğün Düğün hariç abi. Sadece altını 800 milyara yakın para 800 bin istiyorlar. lira 600-800 altın ne ya? milyar. Bunun kim istiyor bu altını? Eş adayı istiyor. Evet. Sen ne kadar mehir verdin? O altın ne kadarlık altın verdin yani yenge hanıma? Ben Ayrıyeten. para olarak gönderdim. O da kendine 40 milyarlık altın almış abi. Hemen hemen 10 gram altın ediyor. Ha, 10 gram Yanlış altın. olmasın. Türkiye'nin parası Ee, evet. 40 bin, 800 bin yani Çok fark var.
Ne diyeyim kardeşim bilmiyorum. Ya aslında para kazanılır abi. Para insan her türlü kazanır. Yeter ki insan mutlu olacağını bilsin abi. Doğru. Yenge hanıma Türkçeyi öğrettin mi? Yok abi. Az çok ama Türkçe konuşuyor değil mi? Hani Evet. iki kelime, üç kelime hani öğretebildin yani en azından. En başlarda az buçuk konuşuyordu. Şimdi tamamen çözmeye başladı abi. Ne iş yapıyor yenge hanım? Kendisi moda tasarımcı. Üniversite mezunu. Evet, üniversite mezunu. İngilizcesi de var bu arada. Biz toplantılarda bazen İngilizce Var de abi. konuşuyor. Rahmetli babası ölmeden önce toplantı yapmıştık, hatırlıyor musun? Evet. Tek istedikleri neydi? Kızımla Mutlu olsun. oğlumun, senden için öyle söylemişti. Oğlumun mutlu olmasını isteriz Evet. tabii ki demişti. Rızalarını öyle almıştık. Evet. Kız isteme törenini beraber yapmıştık, hatırlıyor Aslında musun? ilk başta rızaları yoktu abi. Önce yoktu. Neden yoktu? Onu da anlatır mısın? Abi neden yoktu? Hanımın dedesi biraz baskı yapmıştı. Amcası baskı yapmıştı. Çünkü neden yoktu? Bazı Abi- üstü kapalı anlatıyor da korkuyor şimdi bir şey olacak ki. Anlat sen hadi. Şimdi şu şekilde abi. Toparlayarak anlat ama tam içine girme çünkü ne olur ne olmaz daha iş bitmedi, düğün Yok tamam benim alnım ama açık. bu düğün Ben yanlış bir şey bittiğinde büyük ihtimalle konuşmuyorum abi. yayınlarız videoyu. Şu şekilde abi. Türkiye'de gerçekten şu an yaşanan o kadar olay var ki Hı hı. artık insanlar korkuyor Türkiye'den birine bir şey emanet etmeye veya Türkiye'den birine Kadına güvenmeye. şiddet mevzusu olayı. Kadına şiddet mevzusu Sen olsun. gideceksin orada dövecekler seni, satacaklar falan demişlerdi. Abi, Anlatalım da hani. özellikle amcasının kullandığı kelime seni orada köle olarak kullanacak. Aynen. Arkadaşlar biz kimseyi köle olarak kullanmayız. Sonra ben devreye girdim. İnsan sevdiğine nasıl köle olarak muamele yapar abi? Ama şimdi onlara da hak veriyorum. Çünkü Türkiye nerede? Endonezya nerede abi? Gidiyorsun kötü muamele yapılıyor, köle olarak satılıyor, köle olarak kullanılıyor. Hani gerçekten şu an öyle olduğu için insanlar görmekte zorluk çekiyor. Ya köle derken bazı şeyler var. Sapıkça düşünenler, eşlerini evet. spa merkezlerinde çalıştıranlar vesaire. Kötü yola sürükleyenler, tipler var. Onun için tabii herkesin kızı canı ciğeri. Kolay Evet. kolay kimse kimseye güvenmiyor. Onun için devamlı diyoruz ya, önce Allah'a sonra sizlere emanet. Çok dikkatli olmanız lazım. Özellikle ben buraya gelen dostlarımın aileleriyle iletişime geçiyorum. Annenle, babanla, ailesiyle, amcasıyla, dayısıyla, kardeşleriyle, annesi babası yoksa onlarla konuşuyorum. Onlarla da iletişime geçip onların da rızalarını alıyorum. Çünkü diyorum ki önce Allah'a sonra sizlere emanet. En azından kafamda rahat oluyor. Bu adam kim, ailesi kim, araştırıyoruz sonuçta. İlk seninle konuştuğumuzda baban aradı beni. Hatta dedi ya, benim oğlum gelecek Bekir'im. Evet abi. Ben seni seviyorum, sayıyorum, uzun zamandır izliyorum. Kemal'im, önce Allah'a sonra sana emanet dedi. Evet abi. Şimdi babanın araması benim için daha onur ve gurur verici oldu. Neden dersen, sen arasaydın diyeceğim şey şuydu. Babanla beni konuştur. Evet. Annenle beni konuştur. Rızaları var mı? Onlarla iletişime geçmemiz lazım diye. Ama öncelikle baban aradı. Aileyle dinlediler, toplantı yaptı, sohbet ettik. Sonrasında yenge hanımın özellikle de aile tarafında seni istemeyenler oldu. Tabii babayı ikna etmek bana düştü. Aileyi Evet, ikna etmek bana düştü. Bir ara hatta tam kopma noktasına geldi. Raylar bayağı bir bağırdım, çağırdım. Ne yapmaya çalışıyorsunuz dedim. Yani hani bu çocuk kız birbirini seviyor, derdiniz ne demeye getirdim. Sonrasında anne baba sana sıcak baktı. Evet. Onlar seni sevmeye başladı, davranışını. Hatta Kur'an okudun. Değil Evet. mi? İkna Video etmek için açtın. Kur'an-ı Kerim Aynen. okudum. Kur'an-ı Kerim okudun. Annem baban izledi rahmetli. Kayınbaban da izledi değil mi kameradan? Evet. Şimdi bunları yapma nedenin Müslüman olmadığını düşünüyorlar. Çünkü Evet. Türkiye'yi Avrupa ülkesi olarak görüyorlar. Bazı bölgelerde, kırsal bölgelerde Türkiye'nin nerede olduğunu bile bilmiyorlar. Onun için bunları anlatmakta fayda var. Bunlar görünen yüzü ama görünmeyen yüzleri de var. Onları anlatmıyoruz. Çok fazla var. Şimdi Endonezya'ya daha yeni geldin. Evet abi. Havasını, kokusunu nasıl hissediyorsun? Abi kokusu çok kötü. Havası da çok sıcak abi. Sabredeceğiz. Trafik nasıl? Abi berbat. Böyle bir yer ben daha hiç görmedim. Karınca gibiler. Biri gidiyor, biri geliyor. Karınca gibiler. Babana buradan ne diyecektin? Araba sürebilir mi baban? Baba gel burada araba sür. Usta şoförlüğünü görelim. Santim santim değil mi? Santim santim. Peki nasip olursa yarın yolculuğumuz var. Evet abi. Hayırlısı olsun diyoruz. Şimdiye kadar yolculuğunda özellikle de aktarmalı yolculuk yaptın. Aktarmalı yolculuk da bayağı bir zahmetli oluyor. Çünkü Evet. hemen hemen 3-4 gündür yollardasın. 2 gündür aktarmayla uğraşıyorsun. Otobüsle Nevşehir'den İstanbul'a geldin.
Onun Evet. hakkında biraz bilgi verir misin? Nasıl geçti yolculuğun? Onu da anlat. Abi öncelikle Allah senden çok razı olsun. Çünkü ben uçak biletlerine baktığım zaman uçak fiyatları yaklaşık 103 milyara yakın tekamül ediyordu. Bileti sana aldırdım. Tek kişi. Tek kişi. Tek kişi 103.000 TL'ydi. 103.000. Doğru. Türk Hava Yolları'nın. Bilet kalmamıştı. Bilet. Yaz ayları olduğundan dolayı öyle. Biz de Ama geç Allah kaldık razı biz olsun bilet abi. almaya. Sen 150 milyara bizim gidiş geliş dönüş biletimizi hepsini ayarladım. Videonun başına dedim ya abi. Yani Endonezya Bekir Önal'dan geçiyor. Bu Hani 150.000 TL'yi hem iç hatlar hem dış hatlara hem aldık. iç hatlar hem dış hatlar. Normalde Türk Hava Yolları'yla 103.000 lira sadece bir kişinin Gidiş. uçak bileti. Biz Gidiş dönüş oluyordu. baktık Senin abi 103 milyara aynen. geliyor. Sonrasında dedim böyle olmaz. Fedakarlık yapacaksın Kemal, hazır mısın dedim. Abi hayırdır, aktarmalı geleceksin dedim. Eğer gündür ki bu tarih yoldayım. istiyorsan. Zor oldu. Çok zor oldu abi. 3 gündür yoldayım. Nevşehir'den İstanbul'a, İstanbul'dan Bayağı bekledin İstanbul'da. Erken Bayağı gittin. bir 12 saat bekledim. erken gittin. ondan sonra Dubai'ye. Dubai'de de bayağı bir bekledim. 12 saatte Dubai'de bekledin. Evet. Ondan sonra buraya geldim. Ya Ama şöyle bir şey var abi. Ucuza gelmesi iyi oldu. Çünkü gerçekten şu anki evlenenler abi ekonomik çok kötü. Ekonomik kötü olduğu bizim için sıkıntımız neydi? Biz daha erken bilet daha erken, alabilirdik. evet. Ben çok söylüyorum. Ben diyorum ki 5-6 ay öncesinden bilet alalım mevzusu bu Evet. zaten. Programımızı ona göre yapalım. Neden? Bak görüyorsun işte. Bak biletler patladı. Yolculuk yaparken uçaklar tıklım tıklım. Abi bilet değil. Abi bir tane evrağı sen olmasaydın yapamazdın. Hani sen olmasaydın bir tane evrak çıkmazdı. Yok onun Endonezya çevrimi falan asla abi. Yapardın. Aslan Yapar, gibisin. insan yapar da nasıl şöyle söyleyeyim abi. Şimdi bir içinin rahat olması var. Bir de kekeliye şey yapmak var. Hani ben şu an içim çok rahat abi. Kafam rahat. Kafamı arkamı sana yaslamışım abi. Bekliyorum. İşime bakacağım dedin. Eşime bakacağım. Eşime bakacağım abi. Ben buraya tatile geliyorum abi Bu dedin ya. sizin işiniz abi. Eyvallah canım. Bu bizim işimiz. Önce babanın dediği gibi Allah'a, sonra bana emanetsin. Etim İnşallah de senin kemiğin hayırlısıyla. de senin abi. Öyle diyor. Ne dedi? Etim de senin kemiğin de senin He, abi. öyle diyor. Buradan tekrardan Hakim abiye selam olsun. Eti de kemiği de kardeşimin kendisinin olsun. Biz elimizden geldiği kadar emanetimize sahip çıkacağız. Kardeşimizi koruyacağız, kollayacağız. İşini halledeceğiz. Tek başına geldin. 2 kişiyle seni göndereceğiz. Eşinle beraber seni göndereceğim inşallah. İnşallah abi inşallah. Tek temennimiz o. İstanbul'dan Nevşehir'e tekrar otobüsle mi gideceksin, yoksa baban gelecek mi havalimanına İstanbul'a? Abi yok. Ben otobüsle giderim büyük ihtimal. Otobüsle gidersin. Evet. Biraz şey olur ama yorucu olur da yapacak bir şey yok. Hem gezerek görmüş olur. Abi şöyle söyleyeyim. Türkiye ekonomisiyle ancak bu kadar. Doğru. Maalesef ortam bayağı bir sıkıntıda. Evet abi. Hakkında hayırlısı olsun. Buradan seni izleyenlere, seni sevenlere bir şey söylemek ister misin değerli dostlarımıza? Dualarını eksik etmesinler abi. Tek temennimiz dualarını eksik etmesinler. Ailende de mesela örnek veriyorum ya işte kardeşlerin buraya geldiğini biliyorlar. Şey diyorlar mı ya, inşallah pişman olmazsın. Abi takdir ilahi ya. Hani bugün yanında durmak isteyeni seve seve tutarsın ama yanından gitmek isteyeni bir bağlarsın, iki bağlarsın, üçüncü de tutamazsın abi. Hani o yüzden tabii dua ediyorlar, benim ailemdir. Sonuçta dua ediyorlar ama dua edenim kadar istemeyenim de çoktur. Hani anamın babamın yüzünün eğilmesini isteyen de çok insan vardır. Çünkü görüyoruz yani çevremizde görüyoruz, şey yapıyoruz. Hani o yüzden Dikkat edeceksin. dikkat edecek. Alıp götüreceksin. Yapacak bir şey yok abi. Dosta Alacağız, düşmana getireceğiz. karşı değil mi? Dosta düşmana karşı abi. Aynen öyle. Ya açık konuşmak gerekirse daha Endonezya hakkında bir şey soramayacağım sana. Çünkü daha bir şey görmedin. Sıcağını gördün, kokusunu aldın. Denizini yaktığını söylüyorsun. Sonrasında tabii bu ülkeye gelmek bir tık da deli olmak lazım. Biliyor musun? Hani cesaretli, deli cesareti olması lazım. Çünkü milyonu olan insanlar cesaret edemiyor. Milyonları olan insanlar cesaret edemiyor. Onların da bulmuş olduğu bir mazeret var. Aslında yapmak istiyorlar da yapamadıklarından dolayı şunu söylüyorlar. Türkiye'de kız mı kalmadı? Bu laf çok meşhurdur. Yani Evet. Amerika'dan evlenen kızlara bir şey denmiyor. İşte Almanya'dan evlenen işte bizim hanımlara, kızlara bir şey denmiyor. Ama senin gibi, benim gibi gönlü, gözü tok güzel kardeşler ya da
sevdiğini almaya gelenler ya da libidosunun peşine düşenler ya da hayal kurduklarının peşine düşenler buraya geliyor. Ben buraya gelenlerin hepsinin sevdiğini ya da aşık olduğunu düşünmüyorum, açık konuşayım. Öyledir abi. %90'ı mantık evliliği yapıyor. Nefsiyle geliyor. Yaşadıkları darbelerden dolayı geliyor. Diyorsun ya Bekir abi, çevremde çok boşanan var. Çevremde çok aldatılan erkek, çok aldatılan kadın da var. Evet. Şimdi biz burada ne kadını ne erkeği tutuyoruz. Burada doğruyu tutmak gerekiyor. Herkese karşısına iyi insanları çıkarsın diyoruz. Evet. Sen buraya gelmeden önce şey dedin bana mesela, ben evlenmekten korkuyorum dedin. Evet abi. İstemiyorum dedin. Hani şimdi yenge hanımı tanıdıktan sonra bir anda neden karar değiştirdiğini videoda söyledin zaten. Evet abi. Hoşuna giden hareketleri, tavırları, sana olan konuşması, lafını ikiletmemesi. Evet abi. Yani bunlar aslında senin analizin. Hani sana özel bir analiz. Bu video zaten senin için. Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı? Hani düşüncelerin Abi, var mı? Her zaman söylediğimiz laf, bir bardak çay söylersin, nasibin varsa içersin. Kimisi şu an alt komşusuyla evleniyor, kimisi ta ekvatordan getiriyor. Allah daha önce sana kaderinin nerede yazıldığını zaten kendisi biliyor. Bizim nasibimiz de buradaymış. Kalktık Türkiye'den yorgunlukla, o şeyle ta buralara kadar geldik. Allah hayırlısını nasip etsin abi. Söyleyeceğimiz bu. Eyvallah. Ağzına sağlık kardeşim. Hayırlısı olsun. Amin. Buradan annene babana, sevenlerine Selam olsun. selam söyle. Var mı ismini söylemek istediğin birileri? Annemin ellerinden öperim abi. Bana babam kadar annem de çok destek oldu. Hani ben bazen yüzüne karşı söylemiyorum. Çünkü nazımız ona geçiyor abi. Allah ondan çok çok razı olsun. Babamdan Anadır, da. candır. Yeri Vallahi. doldurulmaz. Yani insanın nazı anasına geçiyor ya abi. Bizim de nazımız anamıza geçiyor ama ayaklarına kapanmak lazım. Yaşıyorken değil mi? Vallahi abi. Hakkında hayırlısı olsun aslan kardeşim. Sağ olasın abi. Son söyleyeceğim de Endonezya Bekir abiden geçiyor. Eyvallah. Yemin ederim Bekir abi şu şekilde söyleyeyim. Sen olmazsan ben Endonezya benim için hayaldi. Ha yine gelirdim. Çünkü sevdiğimi alır yine götürürdüm. Ama bu kadar kolay bir şekilde yapamazdım abi. Yok uçak biletini al ki benim şu anki masrafım 700 milyarsa eğer ben tek başıma gelecek olmuş olsaydım 1 trilyondan aşağı değildi. Belki daha fazla. O yüzden Allah senden razı olsun abi. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Ben görevimi yaptım, işimi yaptım. Var mı başka söylemek istediğim bir şey? Canlı sağ ol abi. Efendim, başınızı ağrıttık. Hakkınızı helal edin. Bu röportajı kısa tutacağız. Fazla uzun tutmayacağız. Umarım videoları beğenir, yorum yaparsınız. Düşüncelerinizi de alırım. Siz katılıyor musunuz Kemal kardeşime? Ya da sizin farklı bir düşünceniz var mı? Yorumlarda belirtirsiniz. İlk evliliğini Endonezya'da yapmaya gelen Kemal. Hayatını Endonezya'daki bir kadına teslim etmeye hazır. Düşüncesiyle, mantığıyla geldi. Seviyorum da diyorsun. Seviyorum ama aşık mıyım değil miyim onu gördükten sonra karar vereceğim. Yani zaman gösterecek diyorsun. Onu zaman değil de abi her şey ilk görüşte başlar. Yani diyorsun ki daha aşık değilim. Seviyorum. Evet seviyorum ama aşık değilim abi. Daha önce hiç aşık oldun mu? Yok. Aşkın ne olduğunu bilmiyorsun. Bilmiyorum ama görüyorum Belki abi. olursun. Yani Diyorum gördüklerin ya. gibi yaşamadın diyorsun yani. Gördüklerim gibi değil abi. Gördükten sonra aşık olup olmadığıma karar vereceğim. Evet seviyorum tabii ki. Ya ama kamerada göründüğü gibi olmaya da bilir düşüncesinde misin? dış güzelliği değil abi. Bahsettiğim dış güzellik değil. Belki O sana da oyun oynayabilir mi düşünüyorsun? Yani kamerada sana iyi davranıyor. öyle de gittiğimizde. değil abi. Şöyle dış görünüş de değil. İlk gördüğüm zamanki hissiyat önemli abi. Yani onu hissetmek mi istiyorsun? Onu hissetmek istiyor insan. Dediğim laf her zaman söylüyorum, bir 10 saniye kuralı 10 vardır. saniye gözüne bakacaksın. O, Evet. onu dikkat edeceğim, tamam. Özellikle abi. Değerli izleyicilerimiz de ikinci bölümde izleyecekler seni. Tamam abi. Yenge hanımı da çaktırma. Hemen bak bakalım sana bakıyor mu? 10 saniye hiç gözlerini almadan bakacak mı? O zaten altın. Çok kural. önemli değil mi? Evet evet. Bu laf iyi analiz yapmış mıyım? Evet. Çok güzel bir söz abi. Yani ilk 10 saniye kuralı çok önemli. Efendim hakkınızı helal edin tekrardan. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sampacımpa.